nka ase school feeding program nto base ko tomuko ruwe school muna genda nka abana moche ne metoriro moche korugeruka ige school tari boigo school feeding program ekina kitobwata maono tobeke abantu baito banyore chibasari chiko nyara omwana osoma koru grade 1 pake university bila kutware stress in yonse abantu baminto moise koinyora 2023 oyo minto olegeti na kerete kura e finance bill yete tanya kerete chikura tali omo bunga oito akaamu amuna abananchi bateseke bakane bangere igoro oino monto tutumete ato represent aira maona ito na maona ito gwagotena tafadhali tokerio omusigo oyo iga okeare tari boigo narie ebinto biraira nense omosikeru tagatotebi mabuta ababari egeti babo uhuru mbamanyite egento bagokora bona iga mabuta tari 200 amabuta tari 200 obokimambo kongetipa nero lyo inge bwetaga ageti gagototena ere ni mtu wa mama mboga na mwana boda boda tari boigo bona onchokire abantu akolika emirimo n'abali baigoro gari ebi nabyo ebintu tutaite go change tutoma omurayi okogenda bunge okwana otogonya oira representation amaoni y'abananchi banyari ba chache ekia omoyali ndakwane ekia erendugiane njakwana igoro yechi boundaries abantu baminto amache ntoko banyari bari chache gose moro chike gati nyari bari chache ke gati nyari bari chache amacha ito amagweta agaiga agenda bonchari agenda gochibogere iga nyari bari chache tutavuga ati mache nenyari kale bori nchege ntongo batebya baswati baminto muna ebibuyu birobi nko barusia nde mogongo na mutu oine aero kwanete lakini atavuga ati mupangilio ndio bueno ebi nabyo montago cho promise ebinto atamanyetina kiako birigia ekero abantu tuakine tabali barenga abakoro gaiga anko yane nkweba goteba James Nyamweya nabegeta amachi aribo amachi nabegeta enyagitari na rosete aribo tari daktari Andrew Nyamweya barate enyagitari ya mwino ga Nyansanja tari borobwo igoga aki abantu baminto oko echimbaratoro nchiroro chitachiru ndogo chachiteroro tosuke motu tari boigo totachororo tosuke gochi motu igaba gakabumba atorogeti nto basa koira na maega nchege ntonko basaba gaki mombu atisie ekerenge kigambu ate kianyari bari chache ekiagera ekura ya ino muna mure nyomba nere gochichenchia efesi ya nyari bari chache igo litiko lya lero gonacha mbasabe ekura ya ino nende mbasabe gento kyomoelio mondirisi montebe muna mwana kanyuma achimaya yenda nsko galia yenda kiogoro yenda bubaracho yenda ibeno ligie kurororo inkaga igatwabekire e boundary twanyesiekire twatebire kurane kosebona ninu morantebi ono umolisia ono nayo rambole lili swali eliboli a declaration na kimoko mbeka kuruga iga muna togo koro musangirekano iga lakini abantu baminto nche nimba anchete nenda magendero utogo cha gukora iga amuna twage chaka na butogo cha guchaka iga kuchimutu tuacha tuakwana mwateba nkimutagite
bono muna mwatebire para mwatebire igoro ya mache mwatebire igoro ya school n'abana bari ikwemeremo ebi na bitogocha kurigerera transformer namang'ana estima naro ebi na bitogocha kurigerera tobisugume tuenshwe muna nyansanche yaito nero yarure gesunte koseba mbiya mono na Nyasaye abalinde tuwachaga go n'abatebi ng'a nje n'abarangire timoche gukora moche gonkwani pamoja n'abageni bali ngararia bali nga ase basaba na inchi banyasanja n'abana inchi banyali bali chache in politics erebuna omokenya uteneine kakoba mutetesi ya wanyonge amefanya makosa gani? Hakuna. Kwa hivyo omugambi chisimbi kirojina bono abagambi mbara mweshimiwa tinko baba gukwana baba batabanga mweshimiwa birundu naro obwate tinga pistoli nano gosera wananchi chibesa batebo yonde nakara koroko kengo nyambane batebo yonde nakara koroko michoma batebiro yonde nakara koroko gosengaki bakomongi nalecho nakora deki naro lakini moi gweto mukamba nane ningo na ngora abo karinya mwe ono onya mutagete nandi kuirora magosa ali mwagambiru n'abantu baisiko balire nibo yino batenengire bairire paka abandi bagachire bakaisona rugora bado mutarudia ile makosa asengenjo yo gwanja chibasa chiri mwezi mwakoraki ateba esengenjo tara sobisi oyo robisi gakero asoete gatebetenga shilingi 500 cyo gakorete abugate lakini wetera CDF wetera pasari funds wetera ngafu osangirira chibasa chiri obekirege kabwe kemo na chie chako bakire morogoba na kire mambi mwamanya goteba nga sairi to tosha sairi ni one time ama ni two time ni wangapi wanasema one time sairi ande na mcherea kama paki aende marawe yenye anawaletea ni ile ambayo inaitwa plastic beans ambayo inatengenezwa huko China kwa siku wiki moja imekuwa mnakula. Unaona mtu anauzia ugonjwa. Ana samba saidi analima wapi? Saidi anajua shida ya Nyaribari Church. Hakuna ale kwao. Anajua mpaka ya Nyaribari Church inaanzia wapi inaishia wapi? Kama angekuwa mwanaume kamili. Sikiza niwaambie kitu moja kingine. Kama angekuwa mwanaume kamili, ile maendeleo inafanywa Chogo na pesa ya Kitutu South ambao wanachenga manyumba huko, shamba ya Nyaribari Church imeenda, vituo ya Nyaribari Church imeenda, Kitutu Central imefanya nini? Imechukua. Ajui hata mpaka iko wapi. Kitu anajua ni kusimama juu ya gari na kuambia elibu. Sasa hiyo elibu mimi nataka mkule. Hiyo elibu nataka mkule, lakini kura mpige kwa nani? Hebu nione kura za David Nyamoya siko hapa. Ni wangapi wanasema David Nyamoya? Pati ni gani? Pati ni gani? Mheshimiwa ni nani? President ni nani? MCA ni nani? MP wetu ni nani? Gavana wetu ni nani? MCA tutafanya nini? Tukipata tutatanga? Kuna popu Kiboma naye anauliza lakini hajatuambia kama ameingia kwa nyumba. Kwa sababu nyumba yetu alisema Mheshimiwa, kitu ya mwisho